abusi mwanju murigereria omubaso horero nigo bono buna enchera eyamo yogosira abatari ao kurwa sorgongo rwagusi oyokorie kerogo kyobotenero basubati ase county yo omuske Maureen Mura Obino nigo arigania amameranio ya matera ayo ene kiwa ase kagi kemo yaitira ayo ikomwerio rituko rero nigo amanyekaine buna Sing for Kisi asomo bogani yo masomo chobosongo onyara kobago kweneko gusira ebiewa byogotera nabo igo kobaigorera bose kobaigorera ebisieri byokonyora enengo ase gati abatari bari banyara koba bagwikirana nigo bono bagokere getambo kerekiga egyo kobainyora nabo igo banyara koba bakuru kubore gochasa barabande kobainyora boigo asoko beka mariganio bunaiga gokonya abatari kwimukeria ebiegwa byabo anemone byabasaya muri kitope twel machini agotobanya senchero boikarana Nasu moroberio wa mamerene ya matera ayo amanyekanisimu na Sing for Kisi ayo ariganiwa ni ukirikiro kyobotene rwa basubati me county ya Kisi umuske Maureen Obino inse ya Maureen Obino Foundation egikakie wike mo ya etire ayo ikomo iro diskoria rero asomo baganyo yo mohime yo mucyobosongo Kaukwane kerekyo nabariki nigo muske Maureen Obino ayenekire muna nigege tambukerekiga gyokoreta basani amo kurongo rwagusi koro kibewa byabo nabo igo kwenyorere nengo. Kipindi hichi cha leo siku ya tarehe 26 tunasherekea utamaduni day kama wa Kenya, pia tunasherekea boxing day kama wa Kristo na tunasherekea Sing for Kisi competition ambayo imeleta wasanii wote kutoka Kisii County, single na wanakwaya kushindana na kutumikia vipaji vyao kumtukuza Mungu na pia kuweza kutafuta riziki. Nigo ayenekire nigo balia baraba babwi barachokonyorere bego aona bwigenibo. Katika mashindano haya ya Sing for Kisi tuko na zawadi mbalimbali ambazo zitapeanwa kwa washindi. Tuko na wale wataibuka washindi nambari 1 watapata zawadi mbalimbali, washindi nambari 2, washindi nambari 3 na pia tuko na wale upcoming artists, promising artists wataweza kupata ushindi. Zaidi ya hiyo tulipata barua kutoka kwa Nissan Worldwide ambao waliona hiki kipindi ambacho tumepanga na wakafurahishwa nacho. Waliona ile kidogo sisi tulikuwa tayari kupatia washindi, wale wataibuka washindi, wakasema zaidi ya hiyo watatuongezea a tune of $1 million. Hiyo ni 130 million Kenya shillings ambayo itapeanwa kwa wale wataibuka washindi. Hawatatupatia sisi kama cash, lakini tutawapeana majina wale watakuwa washindi katika kategori mbalimbali na wataweza kuwazawadi kupitia njia ambayo inafaa. Egati yabasani nigo bagokire getambukire kigabunenchiremo yo kwimukira igoro ebyegwa byabo bunachinsemo chinde nabo igo gukora imechando yobutumekibwe binyugo byo gutinda boigo gweita ngorakera Maureen asante asoko tubwatani atoretire nabasani tumiranire nyuma omwaka omuyi otaraika tware konyora ebyongozi bunaba basupport iki talent cyaba baito bagusi in fact gusi etware kabeta yabune bisako binde bigokora insabe omwaka oyo no yoito to basagoseka inga twekire omwaka omuyibono gotanga mwaka mupye omenya no bongaini kwamenya no bongaini nyasaye ngo goseseniare to basagoseka otamanye tinga yokoru nga yugoche ntinaroriro biyaso omongino ito Maureen Mura Obino korosie abateri bagusibacha mutonyare ko batokonyora talent cyabo omongino no mongino korie kerogo kya Kisii County of Women Rep na no mongino bwata mabera na no mongino tete go support abasai n'abantu abanene bali babwata talanta mbalimbali mono especially kera abasai bala idokonyora nabo bakonyora bakoengenta bakonyo stinya sole lakini boni gekera tubekiramo kero musai ngo cyale kwora ki talanta yaye nandanyara ko bakagokonyeka asibono abasani abo baborira barayibande kwega mubekano yo nagosire byego byabateri ngo katorembia mono ase omushimi wo mugambi to Maureen asokorete idea yo go support abasani ne twaira ne irimbia mono sana nenda sab abarayibande tafadhali mobwati example bunekyo nende at least na ritokoranga moto support te nende ngotora nende ngotunyora more every time. Thank you so much nende twara Christmas kyomorem na mono isko check abarayibaitu go bafocus ti ase mepira mono na kubeka chi tournament but for Maureen overika wonchore baeyo nande boni gonkwacha barayibaitu kuruchigafa na kuruchia mpicheria mpi bari bachori na bari bataracho moteme mukubeka ibintu bunebi chi competition bunechi alafu moteme kubeka nechi concert teba na yona busine competition yo kabeka chi concert
ase ebinyoro ime andons totare tuikoro at least chitalent echi tubanache mapema so that ngari tutanyora abandi bakwenda ase into depression banyore egintu kirabakonye sana at least nabarabo basuke motu n'abasani. Kuripoteria Ensoko TV kuri Omochobo Songwe, kaunti ya Kisii, Chempethuel Machin.